นะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ນາງໄທ ครับ เอาพร้อมกันครับ ศีล Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi ṭhitaṃ. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatāsabhayaṃ saṅkhayaṃ sabbamaṅgalaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Ahaṃ bhante bhojanāni odanāni cīvarāni phālāni piṇḍapātaṃ udakasaṅghaṃ saparivāraṃ karotu. Dutiyampi ahaṃ bhante bhojanāni odanāni cīvarāni phālāni piṇḍapātaṃ udakasaṅghaṃ saparivāraṃ karotu. Tatiyampi ahaṃ bhante bhojanāni odanāni lokassāti. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghā vināsamentu. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ mārandhammātejena sotthinā upaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Sukho buddhānaṃ uppādo, sukhā saddhammadesanā, sukhā saṅghassa sāmaggī, samaggānaṃ tapo sukho. Divā tapati ādicco, rattiṃ ācandibhūmiṃ katvāna soḷottaramāhitikā pisāce vetvā brahmasaraṃ adesayuṃ. Ete sabbe yakkhā palāyantu. Ākāsaṭṭhā ca tu sāsanaṃ, ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā mahiddhikā puññaṃ no anumodantu, ciraṃ rakkhantu no. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ no anumodantu sadā. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ no anumodantu. Siṅghāsanaṃ devagaṇā nāgapaggaṇā mahesino jayanto bodhiyā nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse kammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe. Bāhuṃ sahassaṃ abhinimmitasāvudhantaṃ girimekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dhammavidhinā jitavā munindo cakkhāmasmiva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā maṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghā ratanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā ສະໄໝເກົ່າ ເວລາຄິດຮອດ ຍາດ ລອຍນ້ຳ ຫຼືວ່າຝັງດິນໄປເລີຍ. ຜູ້ທີ່ເຮັດໃຫ້ທາງພະທາດເຈດີນີ້ມີຢູ່ ໜຶ່ງ ສົມເດັດສຳມາສຳພຸດທະເຈົ້າ, ສອງ ເຫຼົ່າສາວົກເປັນພະອະລະຫັນ, ສາມ ເຈົ້າຊີວິດ ມີຢູ່ສາມນີ້ທີ່ເພິ່ນໃຫ້ເຮັດໃຫ້ສ້າງພະທາດເຈດີ. ກາຍຫັ້ນເຮົາກໍມີແຕ່ຝັງດິນ ຫຼືວ່າລອຍນ້ຳໄປເລີຍ ມັນສະບາຍ. ຄັນວ່າເຮົາຢາກເຮັດບຸນເຮັດກຸສົນເທື່ອໜ້າ ກໍມີແຕ່ລະນຶກເອົາ ບຸນກຸສົນກໍຮອດຂຶ້ນຢູ່ກັບເຈດຕະນາຂອງເຮົາ. ເຫັນບໍ່ ຕົວມີ ຈັ່ງວ່າມີສີລະວັດເຮົາກະກ່າວໃຫ້ຈິດໃຈເຮົາອ່ອນນ້ອມໄປນຳ. ບໍ່ແມ່ນວ່າກ່າວຄຳຖວາຍວ່າໃຫ້ຜູ້ນີ້ຈິດໃຈຈົດຈ່ອໄປກັບສິ່ງອື່ນ ມັນກໍບໍ່ໄດ້ແຫຼະເນາະ ມັນກໍສົ່ງຜົນບໍ່ຮອດແຫຼະເນາະ. ເພາະສະນັ້ນ ໃນການຕັ້ງຈິດຕັ້ງໃຈເປັນສິ່ງທີ່ສຳຄັນໃນຍາດໂຍມ ໂລກນີ້ກໍຫາສະຫວັນແຫຼະ. ເພາະສະນັ້ນ ໃນການຕັ້ງຈິດຕັ້ງໃຈຂອງເຮົາໃຫ້ທ່ຽງແທ້ ບຸນກຸສົນມັນຈະວ່າເກີດ ມັນຈະເກີ ສືບອອກດອກອອກຜົນ ກໍບໍ່ເຫ່ຍຫາຍໄປໃສ ບໍ່ມື້ໃດມື້ໜຶ່ງກໍຍ້ອນກັບຄືນມາຫາເຮົາຄືເກົ່າ. ເອົາ ຄືຊິໃສ່ບາດ ຄືຊິແລ້ວເນາະ ຍັງຢູ່ເນາະ. ນີ້ນະ ເມື່ອຄືນນີ້ເກືອບນອນບໍ່ໄດ້ ອາກາດມັນຮ້ອນແຮງ ໂອ້ຍ ພິກໄປພິກມາ. Tassa vā buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. ຢາດນ້ຳເດີ້ Adāsi me akāsi me ñātimittā sakhā ca me, petānaṃ dakkhiṇaṃ dajjā pubbe mahe ruññā va soko vaññā vaññaparidevanā, na taṃ petānamatthāya evaṃ tiṭṭhanti ñātayo. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ nātho upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Sabbe sattā averā hontu, sabbe sattā hontu, sabbe sattā anīghā hontu, sabbe sattā sukhī pariharantu. Sukhī sukhī. ໂອ້ຍ ເທ່ເລີຍ ໃສ່ເບິດ ເອົາມາຖ້ວຍນັ້ນ ຕັກເອງເທົ່ານັ້ນ ໂອ້ຍ ດີແລ້ວແຫຼະ ຖ້ວຍໃຫຍ່ກໍມາ ມາຕັກ ອັນນີ້ແມ່ນຂັ້ນຕອນສຸດທ້າຍ ຂັ້ນຕອນສຸດທ້າຍຂອງງານ. ເບິດແລ້ວບໍ່ບ່ວງນະ? ເມື່ອລູກເອົາໄປໃສ່ກະທຸງສີດຳນະ ເດີ ກະທຸງບ່ວງເດີ ມັນຈັ່ງຊິສະເດັດນະ ໃຫ້ປ້າຕາກໍໄດ້ ໃຫ້ເຮົາເຂົາ. ນີ້ຄັດນີ້ ໄປເລີຍ. ລ້າງແລ້ວກໍໄປຖອກກິນ. ຂອງກິນພໍຕິໃບ ບໍ່ໃບ ຂອງກິນພໍຢູ່ຕິ? ຍັງຢູ່ດອກໝູນະ ເຮົາກິນ ເຮົາລາບເອງ. ກະຊິປະມານນີ້ແຫຼະທ່ານຜູ້ຊົມ. ຂອບໃຈທ່ານຜູ້ຊົມທີ່ຕິດຕາມແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບງານເນາະ. ກະເອົາບຸນນຳກັນທ່ານຜູ້ຊົມ. ຂໍລາທ່ານຜູ້ຊົມໄປພຽງເທົ່ານີ້. ພົບກັນຄລິບໜ້າ. ບາຍບາຍ.